Hadien wa da khyrngiat ki tre dukan kamjooh ki bru paidbah wow yoo ynne step ya em wa biah ya ki poster wa thoh ya i kyntien wa bakla ha kylleiñ ka Iawmusiang wa ha Amlarem, heiwa hadooh ki pulit leh da lai tohkit ki ya ini, neidaw wa da khuslai kiwa boon wa ye mon wa leh da ki bru wa em i thmu wa sih. Neiliang kiwa leh ya ini hadien wa yoo ki ya i mih khubor da pyntip smat ki cha u warta wa ym em mut ki i yi yi wa sih, tangwa man ka kam ka kynja advertisement ne ka publicity stunt ya iwi i kamwa daw pynbna paidbah ki ha ka 5 tarik u bnai May. Da pyntip ki leh cha u OC ka Jowai Police Station u wa da pdiang ya i pynche ki. Kini kiwa lai biah ya kini poster da pyntip kiwa da leh ki ya ini hei miet ka 28 tarik. Wei da leh ki ya ini hei bynta ka Iawmusiang Jowai hadooh wa poi ka stand Indica. Wei da leh leh ya ini ha chnong Amlarem, wei da mut wow pteiñ wow leh cha kiwi ki thaw, tangwa neidaw wa da mih i kulmar da rai ki wow sangeh chwa. Da ong ki leh wa ka 5 tarik u bnai May daw pyntip paidbah ki i mut ini i kyntien wa bakla wa da thoh ha kini ki poster, wei ki paidbah leh ymtoh u khuslai ki neibhah ym em i won i won i thmu wa sih, wei mon ka du kam ka buit wow ktik ya i pyrkhat ki paidbah. Neidaw wa kini ki poster da biah cha ki tram dukan, da pynman ya ki tre dukan wow khuslai ba em i yi re i yi i thmu wa sih.